Ata general. Pele le mo shwa mphonyo la Sizulu ke ma. No mpolella le ena ka mafela. Njani? Moro. Njani mama? Sawona mfethu. Nami ngiyabona. Ya kunjani? O rutse ngiyaphila. 100,000. Ngicela unikezele umnikazi wefoni. Ha gona. Akekho. Ngicela unikezele umnikazi wefoni. Ha gona. Akekho msuka nyoka akekho ngumisa. Fista manje. Abusek wena. Uthembele ka. Ungadaleki la lesicelo. Hayi uthembele njangu. Mnika kodwa ungahlanganise into ongahlangene. Kwahlaya umfazi wami. Okay. Phambana incane. Solatha ingada mina. Karabo. Ngizuluphi. Utoropi. Ubezifihla nje uyazi usifihlelani. Hayi za. Kwa urwatse unkutethi. Iza ngimfikile naye. Cha ungangiphenduli. Awanya ubani wena ubani uthembele musuluka nywako uthembele musuluka nywako uthembele ntanguwe uthembele musuluka nywako uthembele wena zilima we nako musuluka nywako musuluka babako no babako Usafu. uthini ntangu Karabo. Tamani gabutse. ngishimo Sawona mfethu. ntangu muchasikati Karabo. Utoropi. yini Awusho. Ya kunjani? Sabe Mno mthele Ngicela unikezele umnikazi wefoni. akekho